Hallelujah. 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 Ngekutitfoba lokukhulu bingelele moya longcwele lophakathi kwethu. Hallelujah. Simshayele intandla egameni likaJesu. Nanonke bazalwane betigaba tenu. Hallelujah. Ngibingelele bazalwane nababekhwana egameni likaJesu mfundisi wami. Haleluya. Hey make Mkhwanazi ngiyamsandza kakhulu Jesu. Bathi ngena phasi kwetitulo, ngena phasi kwembhedze hayi. uNkulunkulu wangikhulula khona lapho. Haleluya. Yinhle inkosi yethembekile nanamhla ebusuku. Siyambonga uNkulunkulu. Haleluya. Hlala njalo wethembekile kwinkonzo yebantfu labasha. Ah Nkosi yami nami ngiyakhumbula ngisesemusha hamba nenkosi haleluya buke wena Yehova kube bekude lokungiphatamisako haleluya kepha ngihamba naye ngiphathalela inkosi haleluya inhle inkosi yethembekile bazalwane umpristi lomkhulu longahluleki kuvelana nathi ebuthakathakeni bethu lapho khona athi thina sine sibapristi bobukhosi Thina sitindlalifa tasekhaya ezulwini. Haleluya. Sihamba nje asesatshiswa yilutho ngobe sihamba endleleni yenkosi. Athi umhlabeleli yakhanya ifana nemini. Haleluya. Muhle Jesu wethembekile. Kungase bangishayela babe hlophe. Haleluya. Ngishayele kancane kulamalanga agcwele empilweni yami. Gcwele imvumiso. Haleluya. Ngiye ngivule ngiye ngivule lekhaya ngivule letulu. Haleluya. Ngivele singakhala yona nje khala yona doti. Haleluya gcwele kakhulu imvumiso. Emalangeni enkhatimulo lapho khona simhlabeleli wethembisile. Yena lo wethembisile. Haleluya emalangeni enkhatimulo angenta noma ngabe yini. Haleluya. Sengiwo lamalanga lakhe enkhatimulo lapho uNkulunkulu angenta noma yini. Lapho khona kumatima kufunza iBhayibheli lapho khona uva ngathi nawuthandaza lo mthandazo uphelele emoyeni lapho khona kubita kusibese sewuvulela imvumiso haleluya ubonge yena lohlele ekusithekeni haleluya lapho khona athi umhlabeleli ifune inkosi ekusithekeni hlolwe nguJesu semthandazweni lapho khona nawuthi uyathandaza uve ngathi amandla ayaphela haleluya kepha uthi umbhalo umbuso uyaphama nalabo labawuphakako bayawufuzula ngathi ngiso lesikhathi lesi lapho khona kugcina kuthi sikuphange haleluya lapho khona umbhalo athi phikelelani phikelelani kungena ngemnyango lomncane ngoba beningi labafisa kungena kepha bakhona ukufinyelela haleluya ngoba lo mnyango omncane haleluya malanga ekuphikelela bazalwane lapho khona emalanga laphithizela khona haleluya ingako nje nenombolo ingabonakali ihleli kancane ihleli kakhulu haleluya malanga vela yaphithizela tinhlangano yonke into nje ibhokile haleluya tintfo letinengi tikhona kulamalanga langa kepha siyambonga uNkulunkulu ukuthi sinesinqobile sikhonile kuta siyawukhonta inkosi noma engabe kubhizi kuphithitela kangaka kepha sinte inkosi sifuna kuta kutohlala etinyaweni takho sitova livi laNkulunkulu haleluya bazalwane sewuvula bazalwane incwadi Jakobe incwadi yaJakobe ndaba kulomfishane Nkosi yami haleluya Jakobe chapter 1 verse 19 siyawukhuluma namuhla ngesihloko sethu lesithi asibeni benti belivi asibeni benti belivi hleti nje empilweni yami uthi asibeni benti belivi singagcini ngekulalela nje kuphela inkosi sibitele ukuthi sibe benti belivi haleluya siyacela make Romanze usifundzele kuJakobe Jakobe chapter 1 verse 19. Encwadini yaJakobe bazalwane James ngehumusho lesiNgisi sitawufundza sehluko sekucala ivesi ku-19 phasi sihloko lesithi kuva nekwenta livi. Bazalwane bami labatsandzekako, khumbulani nako. Ngulowo nalowo muntfu akasheshe kuva, ephute kukhuluma, ephute nekutfukutsela. Ngobe lulaka lwemuntfu alukwenti kulunga lokungukona kwemukeleka kuNkulunkulu. Ngako-ke lahlani yonkhe insila nalokubi losekukunyenti. Nemukele ngekutitfoba livi lelihlanyelwe kini, ngobe linemandla ekusindzisa imiphefumulo yenu. Verse 22. Nibe benti belivi, ningabi balaleli kuphela nje nitikhohlisa. Ngobe nangabe umuntfu angumlaleli nje, angesiye umenti welivi, lowo muntfu ufanana nemuntfu lobuka buso bakhe esibukweni. Muntfu lonjalo uyatibuka, esuke ahambe, akhohlwe kutsi abenjani. Kepha lobukisisa emtsetfweni losikhululako bese uhamba ngawo, angabi ngumlaleli lokholwako kepha abe ngulowentako, lowo-ke utakuba ngulobusisiwe ekwenteni kwakhe. Umuntfu locabanga kutsi uyakholwa abe angalubophi lulwimi lwakhe uyatikhohliswa enhlitiyweni yakhe, nekukholwa kwalowo muntfu kulite. Kukholwa lokumsulwa ngulokungenasici embikwaNkulunkulu longuBabe ngunaku. Kuhambela tintsandzane nebafelokati elusizweni lwabo, nekutigcina ungangcoliswa live. Siyacela usithandazele. Umuhle Babe wethu namhla intsambama Nkosi. Siyabonga Babe wethu kukwenta Nkosi kube possible kuta kwethu Babe kulendzawo kulelithende lakho Nkulunkulu lekuhlangana. Uvumile Nkosi kutsi besingeta sitawubutsana khona. Sibonga kunye Nkosi sijajuliswa nangunye kutsi usetsembisile Babe eveni lakho. Watsi wena la sitawuhlangana khona sibe babili noma besingaba batsatfu kepha nje nasihlangene ngelibito lakho nakanjani Nkulunkulu wena uba khona phakathi kwethu. Siyakwemukela ke Nkhosi nanamuhla usehlangene natsi Nkhosi kulendzawo. Babe wetfu lengcwele nawubusisa Nkhosi lithempeli salakhile iNkhosi Solomon. Litsi livi lakho nawumetsembisa uyawuhlala kuleli thempeli yonke imithandazo nemikhuleko nekuncusa layawuyentela khona wena Nkhosi uyawuyiva bese uyayiphendvula. Babe wetfu lengcwele nanamuhla Nkhosi entsambama sisetile Babe phambi kwakho siyafuna Babe kuliva livi lakho lisikhulisa Nkhosi siyafuna kuliva Babe lisibopha lisibopha ngelibhandishi lakamoya emphefumulweni Nkhosi lodzabukile lisivusela Babe nelitsemba lelibonakala liphelelwa ngemandla Babe wetfu lengcwele alisiphilise Nkhosi livi lakho enyameni Nkhosi nasemphefumulweni alisuse Babe ezingeni lebesikulo lisibeke Nkhosi lelingetulu phindza Babe utambule nanamuhla ngetambule telivi lakho Nkulunkulu sifuna kukukhonta Nkhosi kangcono sifuna nekukwati kangcono Babe wetfu lengcwele chubeka ngeNkhosi ukhulumisane nebantwana bakho ngamunye nangamunye Nkhosi asengenile kulendzawo Babe wetfu lengcwele yena Nkhosi kungena kwethu kungafanani Babe nekuphuma kwethu siyabonga Nkhosi kutsi usivumele Babe wetfu lengcwele wathi ngamunye nangamunye Nkulunkulu sangangena endzaweni yakho lengcwele ngcwele atitele yena mathupha Babe sesiyangena entsambama singena Babe endzaweni yakho lengcwele ngcwele sithi Nkulunkulu onke amabala Nkhosi lakugcolisile nayo imiphefumulo yethu Nkulunkulu ekudzeni belusuku ekudzeni beliviki siyabonga Nkhosi ukuthi uyasihlambulula uthi evini lakho wonke lokutakuwe Baba tisole bese uyativuma tono takhe wena Nkulunkulu bese uyatithethelela awugcini lapho Nkhosi bese uyamphilisa uphilise Nkhosi naleli live lakhe Babe siyabonga ukuthi naleli live lethu Nkulunkulu njengoba sesivuma Babe nathi tiphambuko tethu phambi kwakho sitisola Nkhosi ngako konke lokubi lesikwentile phambi kwakho wena Nkhosi uyasiphilisela lona lihambeleke Babe live lethu ngelivi lakho Nkhosi lelingehluleki ukufinyelela Babe enhlitiyweni fikela Babe kuyinye nangayinye inhlitiyo ithambise Nkulunkulu ikakhulu nato Babe tetiphatsimandla Nkulunkulu njengoba ushito evini lakho Nkhosi wathi kukhuleka nekuncusa akwentelwe bonke abantu ikakhulu labo labasemagunyeni uthinte Babe evini lakho nangabe bona Nkulunkulu batawuphila ngaphasi kwakho sonke Babe sawube sesiyabhenefitha kungako Nkosi siyanikela nanamuhla. Swaziland babe sibeke etandleni takho babe wethu lengcwele inkosi yayo uNkulunkulu Mswati wesithathu naye babe sibeka etandleni takho babe Ndlovukazi siyayibeka babe phambi kwakho siyabathandazela Nkosi sithi inthando yakho ayibehlule uNkulunkulu egameni likaJesu siyathobisa babe yonke leminye imimoya uNkulunkulu lefuna kuphakama babe ibonakale isitha babe tingcondo tabo netinhlitiyo tabo Nkosi ekukwatini wena njengaNkulunkulu sithi ayithobe ngoba onke amajolo baba yaguqa ngaphansi kwakho sakho wedwa babe sihlalo lesifanele kuphakanyiswa nanamuhla ngenkosi chubeka babe livi lakho lambule etinhlitiyweni tethu ngegama likaJesu Kristu amen. Haleluya. Asibe benti belivi. Ngakho-ke lahlani yonke insila nalokubi losekukunyenti, nemukele ngekutitfoba livi lelihlanyelwe kini, ngobe linemandla ekusindzisa imiphefumulo yenu. Haleluya! Lenkunakile lana bazalwane, imphilo yekukholwa imphilo yekulahla. Haleluya! Ngeke sithi sikhonta Nkulunkulu kepha kube netintfo lesisahamba nato. Haleluya! Kepha impilo yekukhonta Nkulunkulu, impilo yekushiya yekulahla tintfo lobowutenta ngale usesengakakholwa. Haleluya! Lithi nachubeka lombhalisi, nibe benti belivi, ningabi balaleli kuphela nje nitikhohliswa. Haleluya! Nginaka lokuthi kulamalanga lankha simandla kakhulu ekukhulumeni. Haleluya! Kungathi singaba bancane kakhulumeni kepha sele siphila lempilo. Haleluya! Khulumile gogo lana wasibamba badliwe inkambo yethu. Haleluya! Sibe bancane kakhulumeni kakhulu kepha sele siphila lempilo bantu bonke babone. Haleluya! Kwaze kwavuka lamazwi lapho khona athi sinesisibane, lesibane asibe la ngetulu ukuze bantu bonke babone, kuze bantu bonke bakhone kukhanyiseleka. Haleluya! Ingakho uNkulunkulu nanamhla usibitele ukuthi asibe ningabenti balelivi, singagcini ngekulalela. Liyachubeka ke lo mbhalo lona, uyabekisa, ubekisa ngemuntfu lotibuka esibukweni. Uyatibuka lo mntfu agcine asatikhohliwe ukuthi bekanjani. Haleluya! Kepha nawutaba ngulomenti welivi, lokuthi lelivi ulente, haleluya, liphile la ngaphakathi kwakho. Ngaze ngakhumbula umphostoli Paul nakakhuluma athi akusaphili mine kepha sekuphila Kristu ngephakathi kwami. Lapho khona akhuluma ukuthi nalempilo lesengiyiphila ngisatiphileli nje kepha sengiphilela uNkulunkulu. Haleluya! Nathi uNkulunkulu sibitele bazalwane ekuthi siphile nje lempilo, siphile lempilo nebantu bonke babone. Haleluya! Iyakhuluma lo mbhali, ukhuluma kanye, uyakhuluma lo mbhali, ukhuluma nangekukhuluma. Haleluya! Usima singasheshi ukukhuluma. Haleluya! Likhuluma usima singasheshi nekuthukuthela. Khona lapho ukhuluma khona lithi malingashoni ilanga selokuthukuthele. Haleluya! Khona nalapho ukhuluma khona kuthi ningamniki Sathane ithuba, lishona ilanga selomane uthukuthele. Haleluya! Kepha bani umzalwane lokhona kokugcisa nje tintfo kabelula. Haleluya! Nanamuhla nje uNkulunkulu uhleti empilweni yami ukuthi asibeke bazalwane labatawugcina imiyalo yaNkulunkulu, labatawenta intsambo yaNkulunkulu. Sinkosi intsambo yakho mayenteke empilweni tetfu. Haleluya! Lesinye isikhathi singabona ngazuthi labanye bantu abethu lasontweni. Haleluya! Lesinye isikhathi iselela kithi lokuthi nabathi nababuka abake maziko bathi hawu, ngitawuyisha lo make maziko kwasenta lokhu naloku. Haleluya! Ngeke ngangena lapha esontweni lapha. Make maziko kwasenta lokhu naloku, hawu, ngeke ngangena. Haleluya! Umoya oNgcwele ukhulumile nami namuhla wathi nangabe sitawuchubeka nekukhonta yena kepha kube netintfo lesingatishiyi, silingise naye Inkosi Sawula lapho khona kwathiwa kabulale konke, wafike yena wakhetha kanti kushintela kabulale konke, wafike wakhetha nalokhuluphele. Haleluya! Kanti lapho uNkulunkulu nakathi masilahle konke lokuyinsila usuke asho njalo nje. Haleluya! Lesinye isikhathi siyobona ngathi letinye tintfo atenteke etimpilweni tetfu kanti selengakithi bazalwane. Haleluya! Mangele Moya oNgcwele nakakhuluma nami ekhaya uthi hawu Nkosi sithethelele macala ethu. Haleluya! Isele ngakithi. Haleluya! Asikaliphili lelivi laNkulunkulu. Haleluya! Asikayeki imitsambo yakho. Letinye tintfo angeke tize tenteke ngobe sine sibe singakayeki imitsambo yaNkulunkulu. Haleluya! Ukuthi sente intsandvo yaNkulunkulu. Nginaka njena kumzalwane nami lofakaze ngelisongo bazalwane. Wakhuluma tintfo letimangalisako kakhulu, haleluya. Ngatibuta empilweni yami kutsi kube babephambule akayiphili le mpilo lo mzalwane ngabe weta ngilasovela ngabe akedanga, haleluya. Ngalokutsi watsi nakakhuluma watfuka nempilo yakhe. Wambona uNkulunkulu, haleluya. Ngoba lesikhathi sikhuluma sibatshela labantfu ngaNkulunkulu babe sebayabuka batsi ngabe usho iqiniso kona yini, haleluya. Ngabe lokhu lakhulumako kuyaphila yini, haleluya. Ngoba uNkulunkulu usibitele ukuthi siphile lempilo lengcwele ngaso sonke isikhathi, haleluya. Livi laNkulunkulu nalithi banini ngcwele njengoba nami ngingcwele, lisho njalo nje, haleluya. Ingakho nanamuhla uNkulunkulu athi asibeni benti belivi. Ngaze ngakhumbula lo mbhali lapho khona athi le ncwadi mayingasuki emlonyeni wethu, sibuzindla ngayo imini nebusuku, haleluya. Lapho khona uva ngathi ukhathatekile uye evini laNkulunkulu, lapho khona livi laNkulunkulu litawuthi khona lahlela kuye konke ukukhathateka kwakho, ngobe yena uyakukhathalela, haleluya. Lapho khona uva ngathi uphansi emoyeni uye evini laNkulunkulu, haleluya. Lapho uva ngathi usetinkingeni letingekhulu kwemandla akho uye evini laNkulunkulu, haleluya. Emandla ethu atholakala evini laNkulunkulu, haleluya. Sineke kwethu angeke sikhone bazalwane kutibambela, kepha emandla ethu siwathola evini laNkulunkulu, haleluya. Liyachubeka lapha ku-26 ithi umuntu locabanga ukuthi uyakholwa abe angalubophi ulwimi lwakhe uyatikhohlisa enhlitiyweni yakhe, nekukholwa kwaloyo muntu kulide, haleluya. Kusho ukuthi nasithi siyakholwa bazalwane, kepha sihluleke nje kubopha lolu lwimi lwethu. Kufanana nekuthi lokukholwa kwethu kulide lelide, haleluya. Ingakho umbhali athi lapho khona akhuluma khona athi thina labakholwako kukhuluma kwethu akufanane njengeluswayi, lapho khona ufike uvangele khona kudla kube mnandzi, haleluya. Lapho ubakhanza bacabene wena ungumzalwane ufike uvangele lapho ube luswayi, haleluya. Lapho khona umbhali athi sine siliphunga lelimnandzi lekuvakalisa tindzaba letimnandzi, haleluya. Nkulunkulu usibitele ukuthi sibe benti belivi, haleluya. Kuko konke lesikwentako bazalwane sikuthathe evini laNkulunkulu. Lisinaqhubeka lo mbhalo uthi kukholwa lokumsulwa lokungenasici embi kwaNkulunkulu lombambe kunako kuhambela tintsandzane nebafelokati elusizweni labo nekutigcina ungangcoliswa ngelivi, haleluya. Uyathi le kunake kakhulu lapho khona nekutigcina ungangcoliswa ngelivi, haleluya. Athi umhlabeli lothi mngani kulelive uyisitha salenkosi ebuyako masinyane. Nasitawuthi mngani kulelive sisitha salenkosi ebuyako masinyane, haleluya. Ingakho nasibazalwane kumele sitigcine singangcoliswa kulelive. Bathi nabakwenta bonke ubabona bakwenta bonke, haleluya. Ubabona banatha benta konke but utigcine, haleluya. Ube ngcwele uthi mina ngeke ngangcoliswa kulelive ngobe mina ngiluhlanga lolukhethile, haleluya. Khona lapho khona umbhali lapho akhuluma khona athi masikhuthaleleni ukutiveta ukuthi sine silabakhethiwe, haleluya. Ngaso sonke isikhathi sitivete ukuthi thine silabakhethiwe. Kufunakale ukuthi lomunye umzali nokatiwa nasekhaya ukuthi uyakholwa, haleluya. Kube ungaya emsebenzini lasebenza khona ukuthi uyabuta abake masisa bathi hawu uyakholwa, usho ngani ukuthi uyakholwa, haleluya. Esingazange sesike simuva khuluma ngetindzaba lataNkulunkulu, lesingazange sesibone nalempilo ayibeka abantu bonke bayibone, haleluya. Loyo Mosi sihleba naye, loyo seba naye Mosi, loyo senta tonke tintfo naye Mosi, usho ngani ukuthi uyakholwa, haleluya. Kepha inkosi namhla ithi masesilendeni lelivi khona lapho lelikhuluma khona, lapho lithi khona kukholwa lokungenamsebenzi kulide lelide. Singakhuluma sithi siyakholwa but lokukholwa kwethu nangabe kude lemisebenzi kulide lelide, haleluya. Ingakho nanamuhla kufanele ukuthi sibe benti belivi. Nangabe nje kukhulunywa ngeluthambo, lolu thambo lubonakala ukuthi hayi lo mzalwane ukhuluma ngemvo sibili naye vele uyayenda, haleluya. Ingakho inkosi sibitele ukuthi sigcine imiyalo yakhe ngaso sonke isikhathi, haleluya. Siyawufunza bazalwane nakuLuka, Luka chapter 8 verse 11. Siyawufunza nje bazalwane, hayi kakhulu, haleluya. Incwadi yaLuka. Luka chapter 8 verse 11. Haleluya. Ncwadzini yaLuka sehluko 8 ivesi laka-11 sihloko sakhona sithi Jesu uchaza umfanekiso ngemhlanyeli. Lo mfanekiso uchaza lokhu. Inhlanyelo livi laNkulunkulu. Kuhlanyelwa kwaleyo leyawela endleleni kufanekisa labo labalivako livi laNkulunkulu bese kufika Sathane uyalisusa etinhlitiyweni tabo kuze bangakholwa funa basindziswe. Kuhlanyelwa kwaleyo leyawela emhlabatsini losemadvwaleni kufanekisa labo labatsi nabalivako livi laNkulunkulu balemukele ngekutfokota, kodvwa ngenca yekungalijulisi kwabo etinhlitiyweni tabo bakholwa sikhashana. Kutsi kungefika kulingwa bese balilahla phansi. Kuhlanyelwa kwaleyo leyawela emhlabatsini losemanyeveni kusho labo labatsi sebalivile livi laNkulunkulu, kodvwa tinhlupheko nebunjinga netinjabulo talomhlaba kubaminyetele batsele titselo letingavutfwa. Kuhlanyelwa kwaleyo leyawela emhlabatsini lovundzile kufanekisa labo labalivako livi laNkulunkulu, baligcine ngekutitfoba lokukhulu, babeketele, baze batsele titselo letinhle. Haleluya. Haleluya. Kuchaza ngenhlanyelo lelivi laNkulunkulu. Kuhlanyele kuhlanyelwa kwaleyo leyawela endleleni. Kufanekisa labo labalivako livi laNkulunkulu. Bese kufika Sathane uyalisusa etinhlitiyweni tabo. Haleluya. Uyafika Sathane uyalisusa etinhlitiyweni tabo. Lapho khona akhuluma khona umbhali atsi singamniki Sathane litfuba. Usuke asho kona loko lombhali lapho khona atsi singamniki Sathane litfuba. Kepha kunaloko sondzelani kuNkulunkulu ngobe yena utawusondzela kini. Haleluya. Likhuluma ngaloko lapho khona lichubeka lithi khona inhlanyelo leyawela emabhaleni labo labathi nabaliva livi laNkulunkulu balemukele ngekutfokota kodvwa ngenxa yekungajuli kwabo etinhlitiyweni tabo bakholwa sikhashana. Haleluya. Kukholwa kwabo kuba kwesikhashana. Haleluya. Waze wavuka lo mhlabeleli lapho khona uthi ngijulise Nkosi etsambeni lwakho, yandzisa kholwa kwami. Kwavuka labafundzi lapho khona batsi, Julisa, Nkhosi, kukholwa kwami. Kungatsi natsi singatsi, Nkhosi, sijulise. Livi laNkulunkulu asilati kabanti. Haleluya. Nome nawunaka lana lapho khona unaka khona lokuthi nawufundza livi laNkulunkulu ulifundze nje uthi wala. Haleluya. Kepha nawufundza livi laNkulunkulu kumele utinike isikhathi, ube nesikhathi nalo. Uve uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uthini lana. Haleluya. Lapho khona lelivi laNkulunkulu ngeke lize likhweshe kuwe, lapho khona lotalijulisa khona. Nalichubeka lelivi lithi kuhlanyela kwaleyo leyawela emhlabathini losemanyeveni kusho labo labathi sebalivile livi laNkulunkulu kodvwa tinhlupheko nebunjinga kubaminyetele bangakhoni nekutsela titselo. Haleluya. Tiyafika tinhlupheko. Haleluya. Khulumile gogo wami la wathi tiyafika tinhlupheko. Impilo yekholwa akusiyo nje impilo nje. Haleluya. It's a long journey with challenges. Haleluya. Tikhona timo lesibhekana nato. Kepha ngaze ngakhumbula lamavi lapho khona asilolungile wami uhlala jingwe tinhlupheko letinengi. Kepha uNkulunkulu usikhulula kuto tonke. Haleluya. Usikhulula kuto tonke noma tikhona. Kepha yena uyasikhulula kuto tonke. Haleluya. Noma sidibana netimo letingakanani. Kwaze kwavuka lo mhlabelelo othi khona siletha konke kuwe Jesu. Ngoba wena uyincaba yethu, isiphephelo sethu. Lapho khona timo tiphakama. Uthi ngabe sekuvuka lo mhlabelelo othi Nkosi sinikela konke kuwe. Haleluya. Nasi tiyanikhandinga kangaka. Haleluya. Kutsiwa kudzinga kusegolide lingene ekhatsi emlilweni kuze tawubonakala lungilo balo. Haleluya. Athi lo mbhala sakhe letikwesisekelo lesikusona sibili lapho khona le ndvodza yathatha likhalayo yalaphela etikwelivala lusuke kwaqhamuka tonke tivunguvungu kwaqhamuka konke longakucabanga kepha yayisala sole limile lelo khaya lakhe. Haleluya. Ngoba lalakhele etikwesisekelo lesikusona sibili. Haleluya. Gcwele nje lamavi empilweni yakho usikuphakama tonke tintfo malanga phitsitela kwenteka yonke intfo kungatsi singatsi siyakwetsemba njalo Nkosi ngoba wena uyayati indlela utasihola njalo. Haleluya bazalwane. Akusho kutsi taba mnandzi ngaso sonke isikhatsi kepha letimo ngito letisondzeta kuNkulunkulu. Haleluya. Kungatsi singathandazela kutsi Nkosi matingakhweshi ngoba titasisondzeta kuNkulunkulu. Haleluya. Lapho kuvuka kugula. Haleluya. Uma siyabuka lokugula lokhu siyathi kangaya lapha ngempela ngingasizakala, ngempela bangakunika nako ngisizakale. Haleluya. uNkulunkulu ufuna ukubona ukuthi uyamethemba kangakanani. Haleluya. Ngaze ngakhumbula nami ngike ngagula ngaphatheka. Yeyi kwaba matima. Haleluya. Yeyi ngamethemba njalo. Bangafunda kumethemba uNkulunkulu. Haleluya. Tikhona tonke tintfo bakhuluma lapha nangalapha ukuthi yeyi lokugula lokhu ngathi ungathi shele uye lapha. Haleluya. Bakhuluma bathi bakhona abaprofethi labangakusida ngalokugula lokhu. Haleluya. Kepha ngahlala kuye. Kwavuka lamavi lapho khona kuthiwa hlala hlala ngehlele eGibhithe. Haleluya. Hlala hlala khona lapho ngehlele eGibhithe. uNkulunkulu utakubusisa khona lapho. Haleluya. Inkosi nje isho njalo ithi lapho khona timo tivuka asihlalahlale khona lapho. Haleluya. Khona lapho Johana akhuluma khona siveta titselo tekuphendvuka. Sibitelwe sibazalwane kutsi sivete titselo tekuphendvuka. Haleluya. Lesihlahla sivete titselo tekuphendvuka. Haleluya. Bantfu bafise kuta kutokudla kulesihlahla. Haleluya. Lisingachubeka lo mbhali litsi kuhlanyela kwaleyo leyawela emhlabathini lovundzile kufanekisa nalabo labalivako livi laNkulunkulu baligcine ngekutitfoba lokukhulu babeketele baze bathele titselo letinhle. Haleluya. Hawu kungumthandazo wami kutsi nami Nkhosi ngente Nkhosi ngiligcine livi lakho ngiligcine ngekutitfoba. Haleluya. Litsi babeketele. Haleluya. Ngiyanaka lokuthi kubeketela awubeketeli umnandzi kepha ubeketela matima. Khona lapho umbhalo ukhuluma khona kusasibeketeleni kuze kufike iNkhosi. Ifananisa nemhlanyeli lohlanyela kutsi uyabeketela kuze kutsi kumile kukhule. Haleluya. Kungatsi natsi sibazalwane singabeketela kuze kufike iNkhosi. Haleluya. Litsi baze bathele titselo letinhle. Hawu Nkosi yami, sekudvutane lapho siyakhona sibeketeleni bazalwane. Sekusedvute lapho kuyakhona setiyevakala tigi teNkhosi. Labo labanqobile besondzela kuye. Haleluya. Sekusedvute lapho siyakhona kwetfu kubeketela. Kubeketela ngaso sonke isikhatsi. Kuqinisela ngaso sonke isikhatsi. Kukhombisa impilo yekholwa siyidisplay ebantwini bonke. Athi umhlabeleli nebantfu bonke babone luhambiso lwakho. Haleluya. Singafanani nanasilwane nasi Nkosi yami. Nasi lesilwane nasi lapha singawusibeka la siyashintsha sifana nalalapho losibeke khona. Haleluya. Kube nangita la nkonzweni ngathi yeyi uyakholwa lo mzalwane. Sengibambe lesimo sala nkonzweni. Haleluya. Nangisekhaya yeyi sengishintshile sengilomunye manje. Haleluya. Kepha iNkosi ayisisithe sibazalwane. Kusi noma ngabe sikuphi Nkosi yami. Haleluya. Uyongikhandza solo njena. Haleluya. Lapho ukhona khona uyongikhandza solo nje. Haleluya. Noma ngabe usekhaya kwatiwe ukuthi lona ngibhuti isimangalo. Haleluya. Noma ngabe usebanganini kwatiwe nje. Haleluya. Nginaka lokuthi kube simangalo ekhaya bephila nje impilo nje. Impilo nje, haleluya. Ngaba kakephi la ngiyagogo ngesontweni, haleluya. Kube bekaphila nje impilo yakhe kahle nje, angenisane emantombazane abona lonke ihlobo lemantombazane lingena lihle liphuma, haleluya. Aba ngumfana nje Nkosi yami longaphumeki, ngaba kakephi la ngabe hawu kahle shalomi. Kwentiwani bosibanga nabenta nje, haleluya. Kepha thina sibitele ukuthi sibe benti. Ngalokukhuluma nje kuphela, haleluya, kepha sibe benti balo. Tintfo lebekadze sitisehlula ngale, kepha nasisingenile ngala Nkulunkulu tisenetikhwesha, Nkosi yami, haleluya. Nangabe nje bengimake ngikhona zinelaka ngale, ngithi nangingena ngala kaNkulunkulu, hawu Nkosi yami, sekuba yimpi yeNkosi, haleluya. Sike sakhuluma lekhaya, sikhuluma sihleba umyeni wami nebantwana, bathi, "Hey, yabona daddy sewashintsha manje." Ngilalele, ngiyabalalela, bathi, "Hey, sewashintsha, sekuye lo lohlala hlika ngaso sonke isikhathi." Ngithi mina, "Hawu." Bathi, "Hey, lo Babylon bengesabeka lo." Kusho baba, useyibekesabeka lo Babylon. Senihawu, hey, sewashintsha, haleluya. Bewuthi nawente into lencane nje, yelo yelo setawungena imvubu, haleluya. Kepha yelo ngisho noma ngabe wente into lencane nje, uva ukhulumisa nje thi ungakwenti lokho, haleluya. Hey, Nkulunkulu kanti unjani? Athi lo, athi lomunye, hey, kanti Nkulunkulu unjani makunje? Lona lowashintsha daddy, hayi, ngiyamesaba mina, haleluya. Mama ngabe emphefumulweni ngithanda abantwana babona, haleluya. Nasi siyakhona Nkulunkulu, abantwana basibukile, haleluya. Nasenta bonke nje babuka bathi, mama usiyakhona webhusenta nako, haleluya. Nami nje ngiyacabanga ukuthi awubasengede lapha vumula, haleluya. Ngapha vumula lapha egedeni, haleluya. Kepha lisinemavi asibeni benti belivi, haleluya. Singagcini nje ngekulalela, haleluya. Asinakangeni ngeKristu ngephakathi kwethu, ubone nje umntwana lo mncane athi, hey, yabona namshintshe lo, hayi, nami lo Nkulunkulu ngiyamkhetha, haleluya. Namshintshe make yabekela kanje kanje, hayi, nami lo Nkulunkulu ngiyamkhetha, haleluya. Kwasho bantu abamasala, yabona namshintshe daddy, hayi, manje lo Nkulunkulu ukhona, lo Nkulunkulu. Kepha ngathi ushintshe unene, ushintshe nakaye Shalom. Ngithi mina, hawu, hayi, ngathi nakaye Shalom bese soshintsha kakhulu, haleluya. Uze siyambonga uNkulunkulu. Nami nje nyalo uyacabanga ukuthi awufanele tingoma takhe tiyelethu, haleluya. uNkulunkulu, bazalwane, ushintsha umuntu lobongacabanga ukuthi angashintsheka, haleluya. Ngithi nangibacocela nami ngithi, hey, ngemandla kaNkulunkulu, bona nami nganginesaba, haleluya. Asasinasekacalile ngithi, hey, uswela nemgozi lapho ungangena khona, haleluya. Kepha uNkulunkulu siyambonga, bazalwane, ukuthi Shalom kufike kwenta tintfo letinengi, haleluya. Bese ikhona inkosi senta konke, but kwakunetintfo lebetingakasali, haleluya. Ubona lokuthi uyabona lokhu kusengakasali lokhu, haleluya. Khona lapho khona emavi lakhuluma khona athi babusisiwe labo labeva livi laNkulunkulu babese bayalenda, haleluya. Babusisiwe labo labeva livi laNkulunkulu bese bayalenda, haleluya. Simiselo, bazalwane, kuselivi laNkulunkulu silive bese siyalenda, haleluya. Kufanana nemzalwane nje nangathi sengicedzile ngibute kusihambe sifundza kuvesi bani, haleluya. Kunalo ngathi nje yini sekhohliwe ukuthi sifundza kuvesi bani, haleluya. Kepha uNkulunkulu sinamhla sibe libhenti belivi, haleluya, bese siyalenta lelivi. Tintfo taNkulunkulu atihlale ngephakathi kwethu, tiphuphume, haleluya. Lithi labo labalungile labo labenta livi laNkulunkulu, haleluya. Sile nje sibitelwe lokho, bazalwane, kude lokunye. Sibitelwe ukuthi siphile kulesitukulwane lesigwegwile lesi, sibonakalise uNkulunkulu kulesitukulwane lesi. Kwaze kwavuka lamavi lapho khona athi uhlala kimi, hlale kuye, nguye lo wena umsebenzi empilweni yami, haleluya. Gcwele nje lamavi lakho, bazalwane, kusiyasihlalele kuye, nguye kade wenda umsebenzi etimpilweni tethu. Sengigcina nje, siyawufunda incwadi ya First John, First John chapter 2 verse 3, haleluya. Amen. First John, incwadi ya Johane wekucala chapter 2 verse 3. Incwadi yokuqala yaJohane, sehluko sesibili, ivesi lesithathu. Sihloko sithi Kristu ungummeli wethu. Nasigcina imiyalo yakhe, sineliciniso lokuthi siyamati yena. Amen. Amen. Chubeka makuyogcina verse 6. Umuntu lothi ngiyamati kodwa abe angayenti imiyalo yakhe ngulocalemanga, neliciniso kude kuye. Kodwa loyo logcina livi lakhe, luthando lwaNkulunkulu luphelelisiwe kuye. Ngaloko singaba neliciniso lekutsi sikuye. Wonke umuntfu lotsi uhlala kuye kufanele ahambe ngaleyo ndlela Khristu lahamba ngayo. Haleluya. Nasigcina imiyalo yakhe sineqiniso lokuthi siyamati yena. Haleluya. Umuntu lothi ngiyamati kodwa abe angayendi imiyalo yakhe. Ungilocala emanga neliciniso kude kuye. Haleluya. Kufanana nje nemuntu wakhuluma into lengekho. Haleluya. Ngabekisa nje ngaboma kakhulume makathi hey ebafati sengithobele lamadvodza ayembi emakhaya. Haleluya. Uthi uyenca lapha. Ngibekise nje ngamake Dlamini lohlala ngasemgwaqweni. Uthi uyathengisela lapho utiyele esitolo. Hawu umkhazela wathi Mile lapho ubambe ikhalo. Haleluya. Thimbana nababe Dlamini. Haleluya. Bese siyambuza ukuthi hawu yemake Dlamini njengoba into bekhuluma wena usasithobele lamadvodza ethu kepha wena nyalo wenta kanjani lokho losekwentako. Haleluya. Ingako lamavi lathi asibe inabenti balelivi. Lokhu lesikhulumako bese sesiyakwenta. Lokhu lesikhulumako bese sesiyaphila. Haleluya. Nasisi nje umuntu lomusha angagcina njani impilo yakhe ihlantekile ngekudla livi laNkulunkulu. Haleluya. Abonakala singagcina vele livi laNkulunkulu. Abonakala aphila impilo lengcwele. Asingakakhuluma kubantu labasha kusabaphila impilo lengcwele. Abonakale naye ephila lempilo lengcwele. Haleluya. Lithi kodwa lo logcina livi lakhe luthando lwaNkulunkulu luphelelisiwe kuye. Sibitelwe bazalwane ukuthi sigcine imiyalo yaNkulunkulu. Sibitelwe ukuthi sigcine intsandvo yaNkulunkulu. Kuko konke lesikwentako sigcine lemiyalo yaNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Kwaze kwavuka nanka emavi lapho khona Deuteronomy 28 lapho khona sinanilalela ngalokuphelele uNkulunkulu wenu. Uyawufululela tibusiso empilweni. Haleluya. Nelive leliphila kulo kuyawusiwa ngelibusisekile. Konke leliyakuthinta kuyawubusiseka. Haleluya. Konke letintfo tilavini laNkulunkulu bazalwane. Yonke lemvi lavini laNkulunkulu. Konke noma ngabe udzinga ini kulavini laNkulunkulu. Haleluya. Kufanana nje neminikelo. Neminikelo kusho livi laNkulunkulu. Nalithi livi laNkulunkulu lethani konke kweshumi nekweminikelo endlini yengcebo. Kusho lelivi laNkulunkulu. Haleluya. Bese umzalwane bathi hayi mina ngeke ngize ngikwenteke lokho. Haleluya. Ingakho indzaba yeminikelo ayisho ukuthi angeke ungene ezulwini. Haleluya. Kepha usaphila kulo mhlaba uyovunza madima. Haleluya. Lokho lokucalako noma ngabe ucala ibhizinisi noma ngabe ucala ini ubone kuyashabalala nje. Haleluya. Noma lesinye isikhathi ilahleke lapho nokuthi sinawucala nje kube khona lokucalako wena kube bete nje kweshumi lokukhokhako kube bete nje nemnikelo lokukhokhako. Haleluya. Vele letintfo takho noma ngabe uyaticala ngeke tize tiphumelele. Haleluya. Kube January to January kude nje ivilofo lemake mazibo usuke hayi hawu lena ngikhokhe ngimake mazibo kweshumi. Haleluya. Yebhizinisi yakho kahle ngoba senta ibhizinisi kanye kanye. Haleluya. Kusiwe yebhizinisi yakhe lena. Haleluya. Leyo bhizinisi angeke ize iphele, iyochuma njalo nje. Haleluya. Lokhu kusho livi laNkulunkulu. Haleluya. Ingakho lesinye isikhathi uye uthi na ukhuluma lokusevini laNkulunkulu, yeyi bazalwane babuke ngale ndlela ngilapho khona ubona ukuthi umzalwane akalivi leli livi laNkulunkulu. Haleluya. Ngoba tonke letintfo lesikhulumako tisevini laNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Gcwele nje lamavi lakho usilapha verse 6 wonke umuntu osekuhlala kuye kufanele ahambe ngaleyo ndlela Kristu lahamba ngayo. Haleluya. Sibitelwe bazalwane ukuthi sihambe ngaleyo ndlela Kristu lahamba ngayo. Lapho khona umbhala athi asihambele etinyathelweni takhe. Haleluya. Simfute nakuko konke. Haleluya. Lapho khona umbhala singabe live lingazange selimthandze yena. Wena litakutsandza njani? Haleluya. Lapho uyakhona nje wena ufuna kushayelwa tandla. Lapho uyakhona wena ufuna bonke abantu bakujabulele. Lapho ubona khona ukuthi shuthi wena ungumngani wale live. Haleluya. Awuye uthi uyachamuka nje emsebenzini bonke bavele bathi hey namo-ke. Namo-ke make mkambule nalo Jesu wakhe. Haleluya. Hey namo-ke. Haleluya. Ngalokho sikukhethe intfo lengiyo mbamba. Haleluya. Haleluya bazalwane. Kugcwele lamavi langu nje empilweni yami lokuthi asihambeni etinyathelweni taKristu. Asibeni beti belive. Haleluya. Sithi Nkosi phila ngephakathi kwethu. Gobhota ngephakathi kwethu lapho khona umbhala siyena ungumthombo ephila lithi lo lonatha kulo mthombo etimpilweni takhe kuyawugobhota imifula yemanti ekuphila. Haleluya. Gcwele nje lamavi lakho ukuthi kwethu kuhlanga sikhonde yena. Singabuki lokunye eceleni kepha sibuke yena engumcalisi nemphelelisi wekukholwa kwethu. Haleluya. Kwenteka tonke tintfo. Ubabona bantfwana benta tonke tintfo kepha wena uhlale. Haleluya. Utsi Nkhosi mina ngitawuphilela wena. Mina ngitawukhonta wena. Haleluya. Konke lokwentekela utsi Nkhosi ngifuna kubheka wena. Tonke letinye tintfo Nkulunkulu utawutibona. Haleluya. Mina ngilungisa indlela yami neNkhosi. Ngobe lithi livi laNkulunkulu wonke muntfu uyawuma phambi kwesihlalo sebukhosi. Ngeke nje mina ngime nemntfwana. Haleluya ngithi angisale ngimela nangimantongomane wami Nkosi yami. Haleluya. Naye uyotimela yena nami ngiyotimela mina. Haleluya. Ngitilandze ngako konke lengikwentile ngisaphila la kulo mhlaba. Haleluya. Gcwele nje lamavi lakho bazalwane ukuthi masibeni benti belile.